Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai tau panrita. Tapi iya ko iyo na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tamo koro. Pa maega umma'na Nabitta de namampu, de naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkada tau panrita makkada, nasaba Nabitta napigau. Tapi de nassurongngi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongngi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita, iya ko engka aga-aga napigau Nabitta, naleangngi napigau e, leattui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iyatu napigau e khususmi untuk alena, iya nassurongnge iyatu untuk umma'na. Apahani? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasaba iya pengajiattae pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus, tapi iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo upangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro, Penting usampaikangngi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata, penting irisseng istilahnya tau panritae passumpunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako massikkiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita baca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo addampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo addampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Pulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpong kasiagani mabbel. Tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir. Cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya eppae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 taung malekka dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritaewe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi, iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese e. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese e jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna aja namussuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib iya teko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Enta pahang ya? Jadi engka, tapi iyannamo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkadai, engka to panrita makkada sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir makkada orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama na lakkaiye, maccio manenni iya tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka apa pahangiki supaya de tasalah pahang. Apa mappake watu teko salah-salangi? Makkoye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi, tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pa de pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de namampu makkaroba. Jaji iya tu tau kasiasi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka taneki, iya ciddi e bembe e, nakkeda untuk umma'ku de namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De naga bisa bilang itu. Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Pahang ya? Oke. Itu. Mesti mapahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai tau panrita. Tapi iya ko iyo na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de namampu, de naciddi mi. Wedding ga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkada tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita, iya kongka agaga napigau nabitta, nalengngi napigau eleatui nassurongnge, Maka accuri nasurongnge, aja muaccuri napigau'e. Nasaba iyatu napigau'e khususmi untuk alena, iya nasurongnge iyatu untuk umma'na. Pahani? Dena tu tappangewako makkiro. Jadi mesti upallempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu ko engka ustaz makkeda, de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti weddini tu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Ah, tapi iya ko nakajini tau panrita kada de, itai. Iya ko engka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accori nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, i 10 ni tama, anak-anakku, tambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz e maderri to malasa ulu. Ah, inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa ikomi mattinja. Paham ni? Masalah ni tu. Mesti upahangi ki. Ah, sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko ni ko saping. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe'e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Nah, itu kere. Itu makkeda kegani ji tu yaccuri ko makkitu ko tau pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, kega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tamatoni anakta, ipagguru toni makkaroba, tamatoni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tamang, kamopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaitta, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkainna siba anakna, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapomi mappole dui, namui ko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak weddingi tanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iyami ko purani mallakkai, pura mabbaine, ah, leppe'ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkiro pendapa'e to, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memanni bara'na tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakang toi untuk anakna bainena, iyako arua bainena 30 anakna. Magani. Itu makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapa'e dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena siba lakkainna. suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat e. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat e lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi engka makkeda, iyaro ko makkarobai sapi nagere pitu tau tama. Na de nengka niakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba manengngi. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkeda, oh, makkoye. Iya ko tanggai karobae makkeda parenta nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Tagere. Itu. Iya po makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya mi de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutana makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja, taroni. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni. Engka makkeda, we, iya mampu mi je ciddi mi, nasa cocok ni, esseni tu. Karobano. Itu kere. Itu kere. Jadi caranya ulama begitu. Dena batasi te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya, kasih. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takallu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi dena haram, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapalai yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Kega yaseng? More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongenni ni appalang, karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak, Bu. Nasaba makkedai sunna, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan to panritae. Engka to pendapat, nasettennia je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku saping? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddekke bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu attobba memenni. Engkami tau ko lorong cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang tu juma kotoe, kellu bawanni. Apa megani nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesara dakkelekku. Narekko malampe cappiku makaleleang kelluni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak. Dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya kongka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, topase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. Topase iya tu. Paham ya? Makkeda pekkoni pale, ko topase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekkoni ko meloi massempajang, isuroi massahada pemeng. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, yaitu ampai aguru muki, aja nasirupa mitoli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappai sirupa nabaca nasilappa salamaneng pandappai naseng maneng ka makkoro, maka apa raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng, apa enang ka tau ciddi minisseng magala tu mappasala, apa iya na de napada nissengnge nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapemang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba taperreng-perrengi cedde. Ka aja na takkellu, aja tatobba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pangka tau makkeda, "Deni ini risa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madokoi, duami makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iyami ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iyami ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusu'na, na tujue buku matteru no, mabbare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagerei, Naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai teppalabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko care bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko ellinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bami di, de nokko Indonesia lai gere. Nakiringi lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tiga. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi de nokko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salameng kamu patau kasi-asi okko kampota wedding manre daging, okkoni kampota makkaroba. Manessa. Apa de ni rissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okkoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, betu berupa bantuan mi nabbere. Tekkoni. Ah, ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, to? Itu. Penting iya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmaui. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menre'mui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. He. Iya ko itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he bedana. Yasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, maregi makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Mika makkaroba. Nia mi iya tu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro i Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappa ka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tapahanni? Iya ko menre'mui aseku, makkarobaka, nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka, tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong asera pikulu, 90 na kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tapahanni? Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puangnge kade, elenga apa seko pai. Iya ko mualenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Nita ka makiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinja'mu. Nasaba iya tu tau megae nasarna, megae tinja'na, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga? Iya ko lulusi anakku mappuasa. Iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan ipalaba majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nateddeng iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa. Engka tau meminrangi dita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jaji de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makko tu. Iko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makko e, kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iye. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang yanu manu madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoje tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, manaka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu. Jadi, wedding ga? Makkuye. Makkeda tau panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo okko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nangka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nangka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Melo ipe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napauwi. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiat na itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napauwi. Nah, itu kare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang, maderri makkaroba, iya, tellu taung pasi nappa si makkaroba, iya, berarti de na tau-taung. Iya tau makete na de nappa sappajaiwi. Nah, kemudian, makkeda pekkoni ko de ka pasenna. Na de je nengka napauwi tau matoae makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangngi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangngi tau matemu, makkarobangngi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangngi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangngi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalanami naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengngi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawanami tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka na iko memalai? Tapahanni? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyanna namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti tissengi. Makkuiye, makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang madi bawang. De usure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau naseng, "Aja mualai taro-taromu, Puang, narekko de wenre Makkah." Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkani makkalumau te, cawe ni pole ni Makkah. Ini pakanja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. "Eh, Puang, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah." Sisenna pole sapi Baitullah, depa narewe, makkedani malaika, "Ada pada he, pole ni sapi tajengi." Ini penting. Jadi, mestinya de nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkedaki tapalamperi sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkedani malaika, "Ha, belo diala iya pak pole ni." Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangngi, tania dita, dina anak'e, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding ga anak'e makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, "Diku, engka diku, Pak, idi'na makkarobang, engka di walengngi." Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor, kadina 200 juta, tappa nalengngi, "Pak, engka di 10 juta, akkarobaki." Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, de nacocok. Iwakkelekeng. De nawedding ipoda lakkai, iya makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua upatujui ko ciceng, de nacocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette dua ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Ah, gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, Makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellumi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Yasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale pu imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nengka tau makkeda de nawedding naliweng tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliweng tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasiasi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai ga tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau Sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau kebbi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliweng tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau Sekke okko Bone. Engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi, aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa labai. Arua tau ciddi saping. Lao kutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lao koro siddi de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanaiwi tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangi, tapi arua aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Woi, Mario naseng, wae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtu'i. Langsung makkeda gurutta jolo-jolo e. Siaga ko? Naseng aruaka. Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ga? Naseng maka tanre. Naseng iya tu sapingnge yakkarobangnge, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna? Naseng de. Naseng alliangngi pe bembe nangka muaccekkengi. Tappa makkeda magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe, naseng wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega maccekkengi, naseng iya. Allino bembe ciddi muaccekkengi. Eji arua matoi. Apa tau Sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasengi, makkiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian, iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa yassidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku yakkatana. Kemudian, akkarobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tungka mangarisa karoba. Engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba. Istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna, tapi de nabuta. Makkeda de apa ni rissa pasiliang kega buta, kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakedo makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kena, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana ites. Tapahang ya? Iya ko sapi keppang tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako nacenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa sitaparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makkoto. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Nah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi ya kongka mulle mulai maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkangi. Iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. Jaji sukku tassiddi bagian seluruh daging sapi, seluruh tubuh dia dapat. Itu yang sempurna. Kadang idi lai sesse bami nappai timbang satu kali. Makkeda 70 kilo, tasseppulomu, engka lolongeng juku khas, de nalolongeng daging pang. Tapahani? Itu yang sempurna. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.